Бәріңізге ассалауму алейкум. Сіздермен бірге керек арнасы. Намаз туралы 20 шындық. Намаз адамды Алланың сүйікті құлына айналдыратын құлшылық. Намаз періштелердің жақсы көретін амалы. Намаз пайғамбардың саллаллаху алейхи ва саллям сүйікті ісі. Намаз дұғаның қабыл болуының негізі. Намаз барлық игі істердің төресі. Намаз ризық несібенің берекенің көзі. Намаз құл мен жаратушы арасындағы нәзік сыр. Намаз адамды кемелдікке жетелейтін амал. Намаз арсыздық пен жамандықтан тыюшы. Намаз дүшпандардан қорған болатын құрал. Намаз оған Алланың лағнеті болғыр, шайтаның ең жек көретін ісі. Намаз жүрегіңе тыныштық орнатып, жаныңа рахат сыйлаушы құлшылық. Намаз тозақ отынан қалқан. Намаз таразыда ауыр тартатын, сауап жинап беретін амал. Намаз адамның иман деңгейінің көрсеткіші. Намаз күнәларды төгетін, ойың мен бойыңды тазалайтын құлшылық. Намаз дәрежеңді көтеретін ғибадат. Намаз қияметте ең бірінші сұралатын амал. Намаз Алланың кешіріміне жеткізетін ғибадат. Намаз жәннаттың кілті, діннің тірегі. Оқыған намаздарыңыз қабыл болсын, құрметті жамағат.